Hey, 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 baap re baap. Tamata vakarerevaki ko iko re. Ke ko iko bolei au. Namaki Babucameme ena vakacabe siga, Moniti ki na Vakaraubuka, sivi na 7 na 20 na miniti ena vaimataka. O na dredre na ivosavosa, na totolo cala kei na cameme ni gusuna. Hey, talatala, a cava talatala, talatala your whole village, re? Babucameme ena Viti FM. Very good morning to you, Babu. Yadra vinaka Mike, yadra vinaka Luvena. Yadra vinaka tamana. Tamana Babu. Yadra, yadra. Sa bye bye. Bye bye, bye bye. Sa bye bye. This morning, I'm very, very happy. I'm very, very happy that the father is saying good morning to the son. And the son is replying back, "Good morning, good morning, Daddy." Ko iko mai respect-taki au, kila ko iko kila se sega? Eh? Ko iko mai kila tiko dra semsem tautauvata. Kedaru dra semsem tautauvata. Ka musu vaqo damudamu. Right, right, kina. Na Michael? Just like your shirt you're wearing. Eh? Good morning, good morning, Babu. Yadra vinaka tamata kece sa varogo tiko na gauna oqo, dua na siga vinaka na siga edai. Dou kua ni leqataka. Dou kua ni leqataka na ka sa tukuna tiko mataka lailai, Michael. Io. Ko iko sa se bera duru mai. Ko sa taura ga nomudou boso na Mister BJ Narain. Io. Baleta na cagilaba, ko keitou sa rogoca. Baleta levu na family mai Sarea sa qiri tiko mai. Nei, nei, nei. See, there's no cagilaba. Nei, nei, no, no, no. I know, Michael. But because of the formality of the prospective. Oi, no, no, just of the prostitute. Of the English word, most probably, possibility likely. Oh, possibility likely. Possibility likely. Koko, you understand what I'm saying, na, son? Musan. Me kila, sa tukuna tiko tropical, tropical depression. Depression. Qai mai form me dua na can, can. Can form. Can form. Can, cannot can. But I'm telling you, in the West, people sini buli Michael, ratou rogoca, ratou sini kila. Ana, ratou tukuna, "Babu, तूफान आवे." हम बोला, "चुप करो पगला, हम call करेगा, I call you." Huh? So this morning I come, I ask Mister Narayan, Vijay, Oh, cyclone, we call it in Hindi, tufan. Tufan. Oh, tufan. Tufan. Ko taroga, what's the situation of the deteriorating weather formality? Right, right, but kini. Ko sa taroga, tukuna ko, "Babu, ra, na ka, na pressure, low pressure i ra, na low pressure cake, sa toso tiko mai vaqo." Ko sa na ka, ko sa tukuna tiko, sa duru i sana qo, sa lako mai sana qo. Just like the cyclone going through my head and coming out this side. Ko sini understand taka na ka sa tukuna Mister Narayan. But, Okay. There is a tropical depression. Sa tiko dua na ua ni keitou, in Fijian, we say sa dua na ua ni draki suasua. Sa lako tiko mai, it can change to be a cyclone. Oh, acha, acha, acha. But Michael, it looks like it's Suva, we are fine. West fine. But he say, Michael, na nodo, nodo. Nodo side. Sega, nodo tale qori mai Rewa. It's northern part of Fiji. Oh, northern, northern, northern. We say it in Fijian, vualiku kei Viti. Vualiku, vualiku. Ko iko sa remind taki au, ko iko na gone ni vualiku. Ko iko na gone ni vualiku sa tena ligana sa fold tiko qai. Ko na vatetera. Mai na vualiku, the vualiku of Fiji. Io, sa cava sa yaco kina? Na bibi na uca. O, sa levu na uca mai na vualiku kei Viti. E levu na uca. So, Tapauni and that side, Vanua Levu. Tapauni? O Michael, keitou na neitou family. Kila ga ratou. Is it Tapauni or Taveuni? Taveuni, right, right word. But kila, I tell you some Hindi word. Yeah. But ke na Fijian translation na Michael. Kila na English just like Fijian Hindi na. Yeah. There one place in Rakiraki. Yeah. Dua na vanua Rakiraki. Na the name of the place is Dugu na Vatu. Dugu na Vatu. Ha. Kila me. O me Dumu na Vatu. Dumu na Vatu. That one place. But keda keitou Hindi we say Dugna Patu. Dugna Patu. Dugna Patu. Just like that. Taveuni, Tapauni. Tapauni. Ha. Kila me Indianized taka. Oh. You know, son? Ha. Just like you, you part Indian. Right, right, right. Ha, ha. So when you say the island of Ngau in Hindi, you say Gau. Ha, Gau. Gau. Ha. Oh, okay. Uka Michael Gau ge. Ha. Gau ge. Ha, Gau ge. Eh? So ga na vosa pa, kila. Michael. Ha. Michael. This kila so na, Michael, kila ga so na gauna keitou vosa vaqo, vosa vakatotolo, kila the word come out. Oti ga sa carry on sara ga na word, ya na? Oh, okay. Right, but when you say Nadi, you say Nadi. Nadi, Nadi, you say Nadi, Nadi, na, Nadi, Badi, na, Nadi, Nadi. Okay. Lautoka. See the color of the Viti FM sign over there? That's color. Yellow. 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 It's not yellow, it's yellow. Are yellow, yellow, to same, same, toto vata. Okay. Ko buli, ko sini buli, ya. So, you say water, water. Ota, ha. Ota? Ota. Mai so na ga na ka vaya, na? South Pacific? Pacific. Oh, South Pacific. Pacific. Fiji, na FDB, tukuna. FDB? Ha. Fiji Development Bank. Fiji Development Bank. Ha? Ha? Oh, okay. Kaka keitou keda ni tou, ke so na gauna keitou vosa vaya, na? Oh. Security, kurti. Na, right, right, kini. Oh, security. Ha. Oh, security. Ha, security, ha. Hey, security, awere. Wale ga na kurti sa lako mai. So ga na vosa, mai keri no, it's a lingo. Oh. They say, kila na vosa na, kila. Sini vosa right, but kila so na gauna keda tou vosa vaviti. Yeah. Kila remix. That's right, son. That's right, remix. Oh, remix. Sa remix taki, ha. Ka kece sa remix taki, na? Me kila va. Hey, Faivei. I vei na mataqali vosa va Faivei? Fire ga na kama, re? Oh, keitou sa remix tiko na. Remix. It's like Faivei. Oh. A cava na kena valevale Faivei? Okay, iko sa lako i vei? That's a proper. Kemuni sa lako i vei? Kemuni sa gole tiko i vei? Isa, kemuni, ni sa lako i vei? Sa vaya qori. Michael, I don't know, sometimes ko na so na gauna so cava ni tou neighbor gaunisala na. Keitou, yo! Babs, keitou kere, Babs, yo, sere mada i cake. Are? Ko rai mada i cake, lo coqa, re? Ko to, why they say rai mada i cake? Say, Babu, sere mada sa na qo. I know that's the right word, Michael. But why they say rai mada sa na qo? Say, gole mada i cake. I always get confused there sometimes, Michael. You tell me, ko sa cava, ke daru sa cava na gaunisala vaqo. Keitou, ko iko, I know you going. Mada i ra. No, you should say the place that you're going to. No, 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 but we don't want to know where you're going to. We could just say, yo. Should use, you should say the place you're going to. Like, kevaka iko sa tukuna, au sa lako mada vaqo. I vei? I vei na vanua ko iko sa lako tiko? Ko iko me vosa vaqo, au se rai mada ina butcher i ra qo. Oh, that's the right way, na? Kakua vosa, au se rai mada i ra qo. Rai mada i ra qo. Au se gole mada ina makete, au lai. That's what my, let's make me consider. This fella will meet me here. Se rai mada i ra qo. A cava ko iko na rai, rai ra? Sa qai baleta vaqo, Babu. Sa kau sa kila baleta vaqo, time kau sa vosa, au se lako mada i vale ni kana qo lai gunu ti. Ko koya na thinking is gonna be like this. Hey, ko iko sa rau sureti kedaru lako vata. That's why we hide the place that we going to. Oh. Keitou sa vosa sa lako mada na gunu ti na vale ni kana, keitou sa tabi iko. Keitou se rai mada vaqo. Keitou sega ni via vosa na keitou lako tiko vale ni kana. Kevaka keitou sa vosa, Babu sa, "Ei, ko yau tale ga sa rau lako yani." That's my thinking like that, eh? Dua na siga, ko na dua na taxi driver, keitou lako ko e vodo taxi sobu i vale. Ia. Ko yau sa kila, keda na kai Viti, veisureti. Vakavi, vasigalevu, katalau, kila veisureti. Ko yau volita every time my friend will say, so na ka au tukuna ko yau rogoca, na? Sa sauma na taxi fare, taxi meter, se boko vaqo, ko vaqo vei driver. Driver, e se bera ni vakarau tu na vakavi. That's the right thing, Michael, se sega? Se bera ni vakarau tu na vakavi. Just like come, Michael, me sureti koya me lai vakavi. Se bera ni vakarau tu na vakavi, se bera koya. Kila vakacava tu, iko, you in the taxi, you come from town. What do you know? Vaqo taxi driver. Au sa galu ga sa sobu re. Eh? No, that's not the right word. Oi. Io. Then what's the right? But I hear my friend always say sometimes standing in front of the house. Au dau pasi vaqo, Babu, se bera ni vakarau tu na vakavi. Au dau, "Wow, vinaka, vinaka." Eh? That's, I know the fella making me sorry. Ke sa vakarau tu na, Babu, sa vakarau tu na vakavi, mai. Mai, kana. Io, oh, vinaka, vinaka. Sa qai, keitou na thinking, na before the olden days, ko ratou sa sega ni tukuna sa bera na vakarau tu na vakayakavi. Na gauna i liu ko keitou na forefathers, ko ratou sa kani ga, "E, mai vakasigalevu." Mai katalau, mai vakayakavi. Keitou sa sega ni vosa. Baleta na gauna qo sa remix tiko na bula. Ko keitou sa thinking like this, Babu. Keitou sa kati this fella. E, lako mai gunu ti, ko sa vosa, io sa lako yani. Lucy. Qai wale ga dua na loaf of bread sa tiko. Sa remix tiko kadi na sagara ko luve. Io, sa remix na bula na. Time sa kati, e, lako mai me vakasigalevu. Io, se bera ni vakarau tiko na ivakasigalevu. Keitou sa liu tiko na. Beka this fella gonna say, "I'm coming." Qai dua ga na tin fish, small one, tiko na loma ni vale, qai kana na cava re. Sega ni vakataki ratou qo na, ira na noqu qo, ratou na luvena, no, Kalelai, dua tani na. Io. They don't sureti. Io. Baleta na, ira kana tiko McDonald, io, kana tiko na Wishbone mataqali ka vaqo na. Time sa raica, time sa raica kedatou sa walk past, ko ratou sa show the dakuna na. Same time the chair. That's why all the chair, swivel chair in the McDonald. Lako mai vaqo, ratou sega ni sureti. Io, mai vakasigalevu, sega, ina vakasigalevu sau levu. Right, right, kina ya. No more that Fijian hospitality sa tiko. Right, right, kina. Sa remix mai na bula. Sa remix, remix mai na bula. Vinaka vakalevu mai kele. Thank you very much for your time. Sa levu na ka sa bulica nikua. Levu na itovo sa remix tiko. Sa levu na itovo sa remix. Me vola mada dua na sere. Remix. Na remix ni bula. Ko iko me vosa, ke o ratou kece sa vakarorogo tiko nikua. Kaci mada, ni gole mai ni mai gunu ti. Right, man, Michael, ya. Kakua vosa tiko, se bera ni vakarau tiko na ti. Se bera ni vakarau tiko na ti. Na maga kaci kina re. Vinaka, vinaka. Sa via kaci, kaci. Kaci dodonu na, kaci, ya, kaci. Kakua vosa tiko se bera ni vakarau na ti. A cava ga kaci koya o. Next time tale dua na bua sa kaci koya iko se bera ni vakarau tiko na katalau. Don't worry, I'll come and wait there. Ei, lei, vinaka vakalevu.